Ya, oke, guys, iki garap gawe video karo Pak Ndul guys sing lagi trending ya. Iki jere keluarga iki lagi nang kene guys. Lagi di sini di etek sawah lah. Jal ya parani bae, guys. Kan set. Nah, iki malah udah Pak Ndul. Halo, Mas. Oh, ya halo Mas. Anu Pak Ndulnya di mana ini? Pak Ndul, waduh Mas. Akhirnya Mas. Agak undangan TV. TV apa? TV television loh. Oh, ya. Lah jadi gini, Mas. Niatnya kan saya mau interview Pak Ndul. Iya. Nah, ini malah nggak ada. Gimana kalau Mas yang gantiin? Oh, ya nggak apa-apa, orang apa-apa, of Ya, course. Ya, oke, ya. Ini Mas siapa ya? Perkenalkan. Oh ya, my name is the Khamsul, Mr. Batuk Waru. Oh, ya, Is Mr. the Baru. handsome. Oke. Ya udah, Pak. Langsung saja saya mulai interviewnya ya. Oke. Oh ya, ngomong-ngomong dari TV mana ini? Saya dari TV Cingire. Oh ya, bentar Mas, bentar Mas. Aku pakai baju dulu Mas. Oke, siap. The T-shirt. Dari TV mana tadi? Cingire. Oh, Cingire is the Congore. Congore. Bukan, Pak, beda. Cingire. Cingire itu pakai I. Jadi kecil. Oh, Jadi jadi kayak Cingire pakai I kecil. Berarti Congore pakai O besar ya? iya, beda Oh. kan? Oh iya, jadi kalau kayak Congore pentil kecil ya. Iya. Jadi kalau pentol gede ya. Nah, ya betul. Oh, Nah. ya. Blindi kecil, Iya. blodok gede. Oh, iya kayak gue ya. Terus primani ki Arab Ya, kintil kecil, yang gede. nyanal. Congore. Oke, langsung aja, Pak. Ya, oke. Ini ngomong-ngomong lagi ngapain ini, Pak? Ini lagi bereksperimen. Is the 9 of the suket of years old. Itu artinya apa, Pak? Itu rumput berasal dari kecil dulu. Masnya tahu rumput kan? Ya. Rumput is the cow. Cow itu sapi. Jadi cow the energi. Rumput kalau dimakan sapi akan menjadi energi. Jadi rumput itu manfaatnya banyak banget lah. Jadi rumput ini tidak kalah manfaatnya dari nasi ya Mas. Ya. Jadi kalau kita makan rumput bisa menambah energi kekuatan kita untuk mendapatkan hasil yang maksimal dari experience rumput ini. Kalau kita panen semakin banyak, rumputnya akan menghasilkan money. Is the money dan bisa untuk membeli nasi rice. Jadi rumput ini manfaatnya manfaatnya banyak sekali. Jadi rumput bukan hanya untuk pakan cow atau sapi, manusia juga bisa makan rumput kalau dia mau. Oke? Nah, Bapak mau nggak makan itu? Aku cuma lagi menerangkan, kalau aku sih mah udah sering makan kayak gini, tapi ini mah udah biasa. Jadi aku akan menerangkan rumput gimana caranya bisa dimakan oleh manusia. Oh ya, kalau rumput tetangga itu katanya lebih hijau, itu benar nggak itu? Bener banget itu, karena rumput tetangga itu tergantung dari pemiliknya, pemilik rumah atau yang disebut dengan host. Oke, jadi kalau rumput di depan rumah tetangga itu pasti akan hijau-hijau karena rumput juga mempunyai sifat identik dengan perasa. Jadi kalau rumput itu diletakkan di rumah yang udah tua, dia pasti akan menua. Dan rumput kalau diletakkan di rumah yang pemiliknya masih muda, cantik lagi, rumput itu bisa akan menghasilkan energi yang sangat membahayakan atau dangerous. Oke? Kenapa bisa membahayakan? Karena rumput ini bisa mematikan yang mempunyai rumput atau memelihara rumput oleh tetangga yang masih muda atau cantik atau semlehoi. Jadi yang mempunyai rumput harus hati-hati. Kalau yang memelihara rumput mah nggak harus cantik juga bisa. Tapi kan kalau yang memelihara cantik, rumput ini akan ibarat kayak
kayak manusia lah, bisa mencerna dan bisa melihat seorang pemilik yang itu udah tua apa masih muda. Nah gini Pak, Ya. kalau rumput itu kan hijau, Iya. kalau yang hitam itu apa? Kalau yang hitam itu rambut. Oh Rambut, iya betul, oke. rambut Bapak hitam juga Iya, itu ya. iya. Ah, ah. Betul. Nah sekarang kan ini lagi rame-ramenya mau pilpres nih ya. Iya, iya. Nah jika Bapak itu jadi presiden itu, apa yang Bapak lakukan? Oh, gue mah impian aku ket mbiyen. Mantap, of course. Aku nek dadi presiden ki udah menciptakan lapangan kerja, tapi menciptakan lapangan pengangguran. Nah, ceritanya itu gimana Pak? Ya iya, kalau lapangan pekerja kan mah orang bekerja, kalau pengangguran aku yang ngasih uang mereka itu pengangguran. Jadi aku nggak butuh pekerja lah sekarang. Jadi pengangguran gue lebih enak. Kalau tak wae duit nang nyong bayar apa Pak? Nyong wis dadi presiden wis karepku lah, ya mbok. Terus apa maning ge? Ya terus apa lagi yang akan Bapak lakukan gitu loh? Masalah sekarang kan banyak cewek yang pusing itu jomblo nggak nikah-nikah itu gimana itu? Oh, kalau itu mah udah ada kayak data di proposalku ngesuk nek nyong dadi presiden ge ora ana wong sing jomblo maning nang nanyar tek bojo kabeh. Mbok. Main mbok presiden bebas ya mbok. Sementing main. Terus aku misine arep memperbaiki jalan. Oke, jalan kenapa? Karena sekarang kalau hujan kehujanan, kalau panas kepanasan. Aku akan membuat prosedur biar yang memakai jalanan tidak kehujanan, tidak kepanasan. Atau alias yang disebut saya pasang tradak. Oke. Dan misi aku lagi itu tentang perairan di kali atau di sungai atau di mana itu akan aku bikin kali itu atau sungai itu biar bisa diminum. Jadi biar nggak kejauhan kalau kita haus atau kita pengen minum, jadi mudah. Tapi nek sing gelem gue jadi tak gawe maning gue siki kan akeh banget kali sing nek udan butek siki arep tak gawe ora men butek kayak gitu loh. Dan intinya adalah semua jalan-jalan akan saya tertag dan semua kali akan bening dan tidak butek lagi supaya biar bisa diminum. Dan yang satu lagi itu buat cewek-cewek nggak usah khawatir jomblo, tenang bae tek bojone nyong, oke? Ya oke Pak. Oke. Nah saya dengar-dengar kok Bapak itu ngomongnya gampang banget itu loh Pak. Wis ki ya gampang, all the small thing lah. Semua itu mudah. Oke Pak. Ya. Bapak pinter bahasa Inggris juga ya? Ya. Saya boleh nanya bahasa Inggris Pak? Oh, boleh. Ya gini Pak. Ya. Bahasa Inggrisnya lagu, Song. belagu. Songong. Oke. Kunduran truk. Ketindes. Tiba payon. Kemebek. Keloloden. Blukek. Kecewa. Hufet. Satu lagi Pak ini. Iya. Kalau diputus pacar. Kawus. Oh ya oke. Terima kasih Pak ya. Oke ya sama-sama. Oke, terima kasih. Ya. Ya. Silakan dilanjut lagi. Oke siap. Saya Terima pamit kasih ya. dulu dari TV Cingira ini. Oh ya. Oke. Oh ya, jangan lupa aku juga punya channel. Oke. Oh, Anda punya channel? Iya. Bapak? Ini buat eksperimen loh ini yang Oh, tadi iya. aku jelasin. Ah. Channelku itu bernama Batuk Waru. Oh, Batuk iya, iya, seperti iya. waru. Ah. Dan jangan lupa aku juga nggak cuma kreator doang, aku juga selebgram Oh, doang. selebgram Iya, di ya. Instagram itu loh. Buset. Nama Instagramku itu Homsul. Oke. Oh, ya. Cek bae nang kono anak eksperimen sing paling muktahir atau oke. paling begedar, oke. Oke.